Tudu mundu pa konpartilha es vídiu li pa txiga na povu di Kabu Verdi. Kuvernu di Kabu Verdi dja torna ben ku mas un seka di Covid 19 na Kabu Verdi. Djentis, nhos konpartilha es vídiu li purki mi N foi un di kes algen ki faze kanpanha kontra kel AstraZeneca ki es da povu di Kabu Verdi. Djentis, tudu mundu konpartilha es vídiu li. Nhos faze-l txiga na tudu rabidanti, na tudu pexera, na tudu koitadu, purki koitadu sa ser nganadu. N kre fla nhos primeru di tudu, Covid 19 na Merka ka sta ligadu, ka ten Covid 19. Covid 19 ka sa mata ningen, ka nhos meste ben ku alarmi. Povu di Kabu Verdi, mas un bes, mi N ta garanti nhos, ami na nha trabadju ten uns algen ki panha kes fla Covid 19, mi N ka ta kridita. É gripi ki sa ta panha algen e sa ta torna ben ku Covid 19. Kual é objetivu ki e sa ta torna ben ku Covid 19? É pa es torna tormenta nhos? É pa es torna tra nhos pas ki es tene dentru di nhos? Purki Covid 19 é un disgrasia pa povu di Kabu Verdi, guvernu ki é Covid 19. Nos Covid 19 é guvernu di MPD. Nhos obi un koza li. Covid 19 na Kabu Verdi Ka mata algen nau. Ki mata algen é propi sistema di Kabu Verdi ki mata algen. Covid 19 ta mata algen di 80 anu, algen duenti na hospital ta more ta fladu covid 19. Agora nu para. Kantu algen ki sa ta more pa dia ta di AVC? AstraZeneca ki sa ta mata povu di Kabu Verdi. En vezes di governu di Kabu Verdi sa ta preokupa na djobe tratamentu pa nhos pode faze linpeza des venenu ki es poi nhos, ki sa ki nhos sa ta more un tras di otu, es sa ta ben ku covid 19 pa nhos torna toma vasina. Vasina nau, venenu é kela ki nhos kre. Gentis, ami N ka ten nada di faze ku nhos mas. Nhos odja, xa N poi mensa, xa N poi vídiu pa nhos pode odja ku nhos própi odju, ok? Nhos odja ku nhos própi odju. Nhos odja ku nhos própi odju. Nhos odja. Mostram-se preocupados com o ressurgimento de novos casos de Covid 19 no país. Diante da. Tilivizon di Kabu Verdi ka sa ta da notísia priokupason pa dia ta móre 5, 6, 10 algen pa dia na Kabu Verdi ka ta dadu notísia di morti ki algen sa ta móre tudu di tronbozi di AVC. Agora tilivizon di Kabu Verdi sa ta ben papia di Covid 19. Gentis, tudu algen ki tene Covid 19 ben nbrasa-m, ben toka na mi, ben nu kume memu kudjer, nhos sabe kuzê ki ta faze-m. Covid 19 ka sa fai ningen nada. Covid 19 é gripi ki nhos sa ta tene ki é normal. Ki sa ta mata nhos é AstraZeneca ki nhos dadu, ki sa ta poi nhos ta móre un tras di otu. Nhos odja, nhos oe kantu pulísia ki nha móre, nhos oe kantu prufesor ki nha móre, nhos oe kantu infermeru ki nha móre, nhos oe kantu prufisionais ki nha móre. El li, sô pa nhos tene noson, na mai di mai, na períodu di, di poku semana, poku dias, móre Txik, móre Maruka, móre Santinha Dias i tudu di AVC, tudu di tronbozi. A nhos, ki dia ki nhos oe tronbozi mata algen na Kabu Verdi? Es guvernu li di Ulisses Correia Silva, É el ki da nhos tudu es injason. Má nhos odja li, ami N ka krê ben poi ningen pániku. Nhos ka krê aseta. Txada Santantóni dja móre más di 500 algen últimus ténpus li. Na tudu lugar sa móre algen pamodi AstraZeneca. Ainda nhos sa ta brinka ku algen, nu ka sa ta oia mórti tudu dia. Mórti un tras di otu tudu dia. Simitériu sa ta abridu. Pamodi AstraZeneca, ki dia nhos oia algen móre di tronbozi na Kabu Verdi? Un bes algen ta da tronbozi ta paralizaba un banda, e ta anda di muleta, bu ten kel otu pamodi tronbozi nunka mataba algen. Ago gosi li go, nu sa ta odja go jovens ta móre un tras di otu. Agora guvernu sa ta ben ku mensajen di Covid. Nhos obi. Situação, apelam por medidas mais eficazes de prevenção. O ressurgimento da Covid-19 em Cabo Verde tem preocupado a população praiense. Para uns, a Covid nunca. Preokupason ku Covid? Anhos ka tene preokupason ku AstraZeneca ki sa mata nhos? Carlota morre pamodi? Gentis, N ta da nhos lista di un monti di algen ki móre, ki ka ta, ki, ki algen ta sta prontu dentru di kaza, mo manu nha amigu ki dentru se kaza ku se mai, entra kuartu banhu, kantu bai atxadu atakadu na txon, ta mortu. Nhos odja, Polu prufesor. Ba kaza deta txadu atakadu na txon, mortu. Anhos ka sa ta oja algen ta atakadu tudu dia ta mortu, ta ataka. Abo gosi bu ka meste mata algen ali. Algen ki dja more dispos di ki dadu es AstraZeneca na Kabu Verdi ki foi suspendedu la na Europa, foi suspendedu na Inglaterra AstraZeneca ki mandadu pa Kabu Verdi ki nhos dadu, nhos odja kantu koitadu jovens, djentis, jovens, djentis, jovens, djentis, joven, algen ku sangi nobu, algen ku mininu, mininu nobu, algen tudu ku inerjia, ta da ataki, ta móre. Nhos sabe kantu algen ki sa ta da tronbozi, nhos oe manhan, otra manhan si ka ta móre más algen. Covid 19 ka sa mata ningen. Covid 19 foi un koiza, é un gripi ki es faze-l di un manera ki propriamenti ospital ki sa mataba algen. Nhos ta lenbra di ventilason ki es kriaba? Ventilason é ka éra bon pa el. Nton, foi un ajenda di matansia. Agora, nhos fika sima nhos sta. Ami N ka sta fala di Covid. Covid, it's, a, it's just a illness. We know that, ka? But AstraZeneca go e kuzê go? Kuzê ki é AstraZeneca? AstraZeneca é pior di ki Covid 19. AstraZeneca foi un venenu kriadu. Es faze un kurida pa faze es venenu pa pode salva algen. Salva algen go kze foi suspendedu. Nhos se kantu algen na, na Europa ki toma kel ki fika paralizadu, otu ki more. Pur isu ki é suspendedu. Agora dja txiga Kabu Verdi. Nhos é kantu algen ki sa ta more. Na Somada ta more senpri. Na Portugal, na, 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 na Fogo, na Brava, na Mai, na tudu, na tudu ilhas di Kabu Verdi algen sa ta da trombozi ta more. Agora nhos ten preocupa ku covid eli ami nta deta riba di covid nada ka ten ami na nha trabadju algen panha covid ba trabadju nu trabadja djuntu nu kume djuntu nu xinta djuntu ka ten covid nhos dexa di loucura nhos faze es video di txiga na tudu rabidanti nhos kompartilhal pa txiga na tudu algen nhos faze es mensaji txiga tudu pamodi tilivizon di Kabu Verdi es ka ta da notisia di algen ki sta da trombozi ki sta more nhos ka odja nhos ka ripara tilivizon di Kabu Verdi ka ta da notisia di algen ki da tronbóziu ki sa ta móre. Nhos fla-m kantu tronbóziu ta dadu pa dia na Kabu Verdi? Ki dia ki nhos oiá kela na kamada jóven? Algen di 30 anu, di 40 anu, 50 anu. Abo gósi li, nobu ki sa ta móre, bedju ka sa ta móre, nhos ka sa ta odja? Algen bedju ka sa móre, ki sa ta móre é sô nobu. Ago móre tudu di AVC. Oji, onti móre un pulísia di AVC, la di Txada Santantoni. N pergunta minina, kuzê ki, kuzê ki kontise kel? El fla-m AVC. Gentis, kantu jóven ki sa ta móre di AVC? Kantu algen novu ki sa móre di AVC? AVC nha sabe kuzê é? É AVC, AstraZeneca, ki sa ta mata nhos. Pur kauza, el ta faze aglomerason di sangi, na undi ki sangi ta fika, ta fika pezu, ta fika pegajozu na undi ki é mau serbu. Nhos sabe óras ki sangi para, el ta mo ki el ta solidifika. Nton é ataki kardieku, prubléma na serbu, ataki serebral. É kel-la ki AstraZeneca ta faze. El ta ataka-u kurason, el ta ataka-u serbu. Bu ta móre. Nhos odja, há dias li tanbê ten un, N ka sabe limia nómi del. El panha tronbozi, nha, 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 un koléga fla-m si, Alex, so ku N faze live. El sta paralizadu. Tudu algen ki toma kel AstraZeneca, ami N tene medu, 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 pamodi inda ifeitu ka tomadu. Es guvernu li di Ulisses Correia Silva, si nhos ka tra Ulisses Correia Silva di guvernu di Kabu Verdi, nhos akredita, presu ki nhos ta paga é nhos alma ki dja bendedu. É un presu gravi. Gentis, pa N papia nhos ku kel puder li, é pamodi é koiza sériu propi. El li, dja nhos ka bendedu alma, e ten un presu a pagar. Nhos sabe kantu dinheru ki nhos bendedu alma? AstraZeneca ta kaba ku nhos un tras di otu. Pamodi guvernu di Kabu Verdi, en ves di es fazeba prevenson, prevenson é ka da nhos venenu, nau. Porque nhos, nhos utilizadu un koiza ki foi un venenu ô un, un injeson ki foi suspendedu. Gentis, e foi suspendedu na Europa, e mandadu monti pa Kabu Verdi. Nhos ka odja mó ki algen móre? Algen ki dja móre ka ta dadu na tilivizon. Pur isu ki N ta pidi nhos, es e sa ta ben ku Covid 19, es guvernu li é pa tra-l. Es governu li é pa tal pamo nhos alma sa bendedu. Francisco é un algen ki pode ben resusita nhos alma. Pamodi N ta kridita ki Deus al di fazer algu pa nhos salva nhos vida. En vez di es guvernu li sa ta preokupaba na poi nhos na orason pa nhos faze linpeza di kel venenu ki nhos tene di nhos, ki é pa nhos more pamodi pagadu dinheru pa nhos dadu el masiva. José Maria Neves faze kanpanha pa el, Ulisses Correia Silva faze kanpanha pa el. É morte! Agora, N ta pidi Deus pa salva nha povu, pamodi nhos é inosenti, má nhos nega obi ku mi. Nos ki ka toma kel, kel venenu, ami N ta deta diskansadu, N ta labanta diskansadu. Nha fidju ka toma, nha filha ka toma. Sta tudu dentru di, nha filha sta na Kabu Verdi, gosi sta na Purtugal. N ta sta diskansadu di nha vida. Nen mi nen nha mudjer nu ka toma. Anos nu sta diskansadu, nu sta Gentis, nhos obi li. Nhos ba da juelhu na txon, nhos pidi Deus pa salva nhos di kel AstraZeneca ki nhos dadu. Prubléma é ka Covid. Prubléma é ka kel gripi ki nhos sa ta ten. Prubléma é kel ki nhos tene déntu di nhos ki sa ta ben mata nhos. Pamodi kel ki Ulisses poi nhos é kel ki sa ta mata. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da notísia di nhos ta móre, nhos ka odja. É un ajenda. É presu di alma ki nhos bendedu ki sa ta pagadu. Agora, nhos para, kenha ki sa ta odja es live li, nhos konpartilha pa kes rabidanti, pa pexera, pa kes algen ki intrivistadu li, xa-m poi pa es pode odja, nhos para li, pa pode odjadu, pa pode odjadu pamodi, pa salva povu antis di es ben ku lokura. Nhos odja. A população praiense. Para uns, a Covid nunca deixou de existir. Já para outros, mostram estar cientes do ressurgimento Coitado di da kes povu doença. la, Em coitado primeiro di lugar, kunpanha notísias, Ela. né? Pamo sô asin pa nu pa nu ten konhisimentu. I tanbê i uza máskara. Kes i formas di prevenson ki Dja nos nos é konxinti del. I alkol jel, i manti kel distansia di pesoas, né? Pamodi nu ka ten komu sabi si algen teni, ma é senpri bon privini. Sim, pamodi covid nunka akaba, dja N sa konsinti ma ma ia volta mesmu. N kustuma panha un bes, mas N ten fé ma N ka ta panha el mas. E dor na korpu, N sinti ka pudi, ka ta pudi nada. Por Mas ka outro lado, matau. Maria Covid ka Helena, mata ningen. vendedora no mercado do Platô, Disse não estar ciente do retorno da doença. Ya, Recordou nhos que no obi. ano anterior o governo não cumpriu com as medidas Nhos obi kuzê prometidas ki governu aos di Ulisses faze revidantes, na o que gera, Covid-19. Es é reforça, mau. desconfiança em relação à atuação do governo na medida contra a doença. Nhos obi. E toma providência di midjor. É ka moda di kel otu bes ki es fla, es ponu na kaza, ma es ta danu karkel kuza. Nada es ka danu, Nhos ami obi nu kuzê ki fika Ulisses é kapás. prejudikadu. Es fla ma es ta djudanu, es ka djudanu ku nada. Nhos obi. Nton, si Covid bira noba, nton da ben, dja es ta toma otu tipu midida, ma é ka sima di kel otu bes. Alguns entrevistados apelam por medidas. Kel-la é pa nhos odja kuzê ki N fla nhos. Kel-la é rabidanti ki fla es podu na kaza pa es guvernu pamodi es ta djudadu. Es ka djudadu. Ala gósi, ajuda é morti, simitériu ki es sa ta bai un tras di otu. Es governo li, N fla nhos ki es governo li é assassino di povo di Cabo Verde. N ka gosta di papia na kel kuza li pa N ka poi povo medo. Mas gentis, a verdade nos libertará. Kel ki sa pa kontese, sa ben kontese. Covid ka izisti pa mata nhos. Covid é un gripe kualker, e ta panhau gosi li, e ka ta matau. Ka nhos ben kansa kabesa ku Covid 19. Covid 19 ka sa faze nhos nada. Ki sa mata nhos é AstraZeneca ki Ulisses Correia Silva e senhor José Maria Neves ki fazeba kanpanha ki faze un injason masiva nu ta lenbra na tilivizon. Agora nhos alma dja sta bendedu. Ami N faze kanpanha, N luta pa nhos. Kel ki obi ku mi, ten algen ki obi ku mi fla, Alex, obrigadu pamodi bu salva nha vida. Kes ki ka obi ku mi, monti manda-m mensajen ta fla-m si, Alex, si nu sabia, nu ta obiba ku bo. Ten otu algen ki toma ki fla-m si, abo i ka dotor. Abo i ka médiku, abo i ka i sientista, abo bu ka ten konhisimentu di medisina. Gósi li sta baxu txon. N ta torna ripiti nhos, pa N torna ripiti nhos, txeu algen, txeu algen, Txeu algen ki ki nega obi ku mi sta baxu txon. Baxu txon interadu. N ta lenbraba di Xinó. N ta lenbraba di Xinó. Ate N blokia-l. Nha vizinhu. E fla-m pamodi ami é burru, ami é besta. La-l baxu txon. Nu ta lenbra di Paulu, prufesor di Vida Nova. Paulu, prufesor ki ta toka. Paulu xinta ataka-m na Facebook pamodi ami N ka ta ntende nada di medisina. El ki ta ntende, el sta baxu txon. Nhos oi kantu koitadu ki sa ta móre na Kabu Verdi. Sô jovens. Pur isu ki N ta fla nhos, ka ten alerta, ka ten gravidadi. Ka, djentis, Covid ka izisti na Kabu Verdi. Ka izisti. Covid nunka izistiu na Kabu Verdi. Ki izisti foi un gripi normal. Covid ka mata ningen. Ki sa mata é AstraZeneca ki sa mata. Agora, es kria tudu es sistema. Nhos odja, na tenpu ki Covid ki es foi txiga Kabu Verdi, Es panha, es poi tudu algen dentu di kaza, es poi pulísia na tudu beku pa da-u ku pó pa u ka sai na rua. Gósi li ta sa ta mata dentu di praia, mó dodu, bandidu pa tudu kau, es ka ta poi pulísia na rua pa kaba ku bandidu. Agora, go, nhos odja li, kel-li é sô pa nhos tene noson. Kantu Covid, ki es fla Covid sta na Kabu Verdi, es fika ta, pa dia ta konta kantu algen ki sa ta, i, i, ki sa ta panha Covid i kantu algen ki sa móre. Ka txiga nen 500 algen. Covid ka mata nen 500 algen na Kabu Verdi. Covid ka mata ningen propi na Kabu Verdi. Mi n ta kridita Covid ka mata ningen na Kabu Verdi. Agora, nhos oi di go, nhos fla-m kantu algen ki sa mori pa dia gosi di AstraZeneca, di AVC. Tudu algen ki sa ta mori atualmenti di AVC, di trombozi, di paralizia mental, é tudu AstraZeneca ki nhos dadu. Nhos ta fika boka kaladu, dedu trankadu la, dispos nhos ta ben fronta moku pamodi kel kel governo ki sta li dja bendi nhos vida, nhos alma. Nhos ka ten soluson. Uniku soluson é ku Francisco Carvalho ki é pa Deus djudanu. Djenti é pa Deus djudanu. Nhos obi, es governo li ka faze hospital. Pa mostra nhos un kuza. Xa mostra nhos un kuza des governo. Xa mostra nhos un kuza des governo. Es vídeo li é pa nhos pasal pa tudu algen. Nhos obi. Governo, kel é pa vídeo manhan ki N tene. Governo, nhos obi kuzê ki el faze. O Hospital Universitário Agostinho Neto Nhos passa a obi. contar com um laboratório de eletrofrese, o primeiro do género no sistema público nacional, que dá acesso. Governo sa txapa saúde. E dadu 50 milhões di euro pa el faze hospital di ponta. Kan, N tene vídeo pa manhan. Pa mi mostra nhos hospital. Kuze ki é laboratório? N ta mostra nhos kel laboratório. N tene foto di la di kel laboratório pa nhos oia ki laboratório. Paredu ta kai, paredu tudu riskadu, un mákina pikinoti, un koiza ki ka ten nada, ki é mo microwave, kela ki kela ki kela ki é laboratório. Ami N pensa es konstrui un laboratório. É un kuartu ku mákina mo moda un microwave ku paredi ta ronba. Ma manhan N ta apresenta nhos na live foto di tudu dadus des informason. Purki guvernu di Kabu Verdi é mata nhos ke sa ta mata nhos. N ta torna ripiti nhos, nhos konpartilha es vídiu li. Guvernu di Kabu Verdi kre mata nhos. E ta mata nhos mental, e ta mata nhos spiritual, e ta mata nhos emosionalmenti. Pamodi e sa ta ben traze medu di Covid 19. Covid 19 na Kabu Verdi nunka mata algen sima es poi. Si more un o dos algen ki more di gripi. Agora ku AstraZeneca kantu ki sa mata. I ki ta ben e tilivizon di tilivizons na Kabu Verdi ta da notisia di Covid 19. Abo nhos ka ta da notisia di algen ki sa more tudu dia. Covid Covid 19 é mas di ki morti di algen pa AstraZeneca. Kel é so na Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi pa ningen ka toma nunhun injason. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, si kel dozi ki nhos toma ka mata nhos, kel sugundu li ta kaba mata nhos. Xa N torna ripiti nhos pa N tirmina vídiu. Kenha ki toma prime kes dozi ki nhos dadu, ki inda bu ka móre, ka txiga-u ka? Bu sa ta ben toma kel otu dozi di go pa kel, si kel otu ka txiga-u, kel-li ta basta-u. N ta torna ripiti-u, si kel primera dozi, kes, kes vasina ki es da nhos di AstraZeneca ka mata-u, kel-li go ta basta-u. N ta torna garanti-u, ta basta-u. Tudu kes morti ki sa ta obi na Kabu Verdi é sô AstraZeneca ki sa ta mata algen. Sa fikadu boka kaladu, pamodi é un povu ki sta kondenadu. En vês di nhos difende nhos vida, nhos. Nhos ta preokupa ku festival, nhos ta preokupa ku paródia, nhos ta preokupa ku karnaval, nhos ta preokupa gosi di go ku Covid 19. Covid 19 sta más save di ki nhos. Nho nhos sa ta, povu sta, ami N ka se kantu ki sa morre. Pamodi inda kel ramedi, kel, kel venenu sta so ta anda. Inda kel venenu, kel venenu sa ta, sa ta ben kaba ku algen. Pamodi sta txeu algen ki fla, Alex, ami N ka sa ta xinti ben na nha kurason. Es sta ku medu pa e ka se ki dia ke ta more. Ten algen ki sta xinti dor na korpu tudu dia. Ten algen ki oia klaru pamodi sta ta duense faxi, un kalker koiza sta ta duense. N ta pidi Deus pa salva nhos, purki so Deus na seu ki pode salva nhos des venenu ki nhos metedu. Agora, si nhos ka obi ku mi des bes, si nhos torna ben toma algun injason di AstraZeneca o di un kalker ki nhos ben dadu, Si kel primeru ka mata-u, kel-li ta basta-u. Pur isu ki N sa fla pa ninhun algen ka kai na bóti di mentira di es govérnu. Pamodi es ka ben faze ospital? Es dadu 50 milhons di dóla, di euro. Pamodi ki es ka faze ospital? Agora ki es ta ben traze povu más tormentu, abo ku fómi, sen trabadju, disgrasia, robu, dizenpregu, sen avion, sen barku, sen kumérsiu, sen nada, agora gosi sa ta ben traze nhos Covid 19 otu bês? Nhos disizon sta na nhos mon. Si bu ka obi, bu ta odja. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti. Nhos konpartilha es vídiu li pa tudu lugar, pa tudu, ma pa tudu kabuverdianu ten asesu a el. Purki si ka ten asesu nel na Kabu Verdi, pa nos na Mérka nu ka sabe notísia di Covid 19. Ka ten nun kabuverdianu ki sa preokupa ku Covid 19 li. Na Europa ningen ka sa preokupa ku Covid 19, ma nu ka sa lenbra na Covid 19. Ago na Kabu Verdi ki sa Covid 19? Dudisi des governo pa mata nhos. Thank you, thank you. Deus ku nos. Si bu ka moreba, si kel AstraZeneca ka matau, kel, kel dosa li ku ten toma go, e ta bastau. Ok? Thank you, thank you. Deus ku nos. Nhos compartilha o máximo pa es vídeo di txiga pa tudo alguém. Thank you, thank you. Deus ku nos.